Fáilte go trocht a hain an ád a hain. Anis, cé fá go bhfuil míid an seo anmh. Mae allar na réalathe nua peile. Rialacha ní go ddéireadh é Ó seo mon Iosíthe. sinne, cearcaló. Aha. Idalsach. Nuair chatar an líród sús ag tús an cléthe, cad a bhín aghain an sin. Grascar. No, ní go fóil tásúla gom. Dinne an tíomh. Sinne. Seachas cic séir, tá rá eile gom anis. Cad é? Cic agus réileat, cic agus gáil, beidir. Ní ha. Prab. Prab. Prabcas. Cína Jack? Prabcashe. Agus. Emmer, réileat. Bruntar gá faointe. Cic a hagan las má den. Cogal. Ní cearcail é. Stua. Sinne, an ceann déarnach. So an Bunfheabhsuithe a bhhain le trúr a bheith le stig den 65 ar an dá thaobh. Cad a go léidir ar sin? Trúr chun tosaí agus trúr siar. Trúr chun tosaí trúr siar. Ó siar go Conamara, yna? Trúr chun tosaí agus trúr hir. Agus ceist sa bhreis. So céin farsantacht cuman lúcla scéal lena bhfuil na seacht Bunfheabhsuithe nascaló. Hallelujah. Peter Canavan. A chunal níl gachrad bainteach le tíorón. gcluiche. Dúirt mé Bunfheabhsuithe, ní Bunfheabhsuithe. Jim Gavin. Ar dhearma, sinne, go díol.